Cilindro TESA T5 es el segundo del paquete de Mateo. Vamos a realizarle la apertura. Lo probé un poco y parece que es un poco más sencillo debido a la combinación. Vamos a ver. Solo tengo que tocar 3 pernos. No sé si sea el número que tiene. Al parecer no. Los otros dos los toco con la misma ganzúa a la hora de colocarlos. Bueno, han quedado abierto. Un saludo a todos.